Shalom media salut nakamanginang, oras mahita selama hari Minggu. Bahwa kabar takamanginang sehat dohita. Harapan nami akamanginang totong mahita di bagasan hahi pason mulai di masa ni pandemi nungain. Kuren itu hatta di hamak kamanami bari tandauli nang sipasahaton nami tonga-tongata imana surat sian Markus bidupi itu ayat 1 pitu roli ayat 20 bujaha homa dihita kamanginang tapi hukma dihita. Jadi dimuli ibana jala holang sian natoropi disukun akka sisian nama ibana siala upama odeng. Gabi dokma tunasida asa dohok dohamu hape so mangarti dang dapok rohamuna so tarbahen ramun jolma baheno ni nasa naro sian ruar tu bagasan ibana. Aiso manang bongo ti tu bagasan rohana. Tubuh hadoi lao. Dungi bolong doi muse di inganan nasuding. Asa gabe ias dosa luhu nasi panganoni. Alai oddo na ruar sian jolmai ido mangaramuni ibana. Ai sian bagasan sian rohani jolmaido ro pikiran nacahat. Permenanon, panakoon, pamunuon, pangalakupon, pangahution, hajahaton, pangasion, pergadubuson, pangorgangon, pangisahion, gijang dohok nyang niroha. Narosian bagasad do sa luhut akka hajahaton odeng, jala akaido mangaramuni jolma. Idong ko sahakna di hamakama namin. Hurian itu hatta perlu hita badia perlu. Apakah penampilan itu perlu? Perlu juga. Aidang lomor hatta mengida pangalahon di jolma na marlomo-lomo manang nasotaratur guluna. Ya banyak sekarang orang dapat tuduhon sian penampilan boy yakin halak mengida ibana. Alai yang usah sitong di bagasan sian rohana ada maksud lain. Imana kaningan aka rencana jahat naiko sifatu ponna. Hurian itu hatta song-song ini dengan percakapan antara sisian dohot Yesus Kristus. Narodo parise pola salah di sisian nai ala nasida dang memburi tangan, dang mencuci tangan nasida laumangan. Tordidok ma ayu ngaramu nasida. Ngaramu bena sisian ni Jesusi. Holan alani persoalan dang mencuci tangan. Damang nuk denang anggunungenon apakah itu persoalan? Dang memuri tangan laumangan gabe sebuah kesalahan. Anggo persoalan mangan nungenon sopola memburi tangan besolma. Daido bongarong besed dukate. Ayang pala ikon tangah bediburi ale seduk nama. Nah kedua on sebenarnya memuri tangan perlu dona. Apalagi nunggu masa-masa pandemi, ya kita harus mencuci tangan pakai sabun asayes. Aledang neman dok, naso mencuci tangan adalah ramun atau haram. Di sada sisi segi kesehatan perlu. Baik rutin dunia cuci tangan, sia duru kita cuci tangan ta. Sian akan mula-mula hita cuci tangan tak perlu. Alaidang iga ipatuduh kita jol mana bedia. Manandang ipatuduhon songon dia hita sebenarnya sebagasan. Bahkan termasuk do persoalan si panganon dibahas di son. Iyo Yesus do dang nasi panganon nasian duru nata pangani mabaik kita ramun. Ala gurang do dibahas halak parise. Nang dohot akasi foto surat taring waktu haramun dang boyan langomon gurang maturana molian lakoon dang badiabe hogai merdosa mau. Apakah itu sebenarnya? Tidak. Yesus mandok sudah si pangan bori pangan alai tidak masih cara kesehatan tak kamanginang mulu memang maralo do tu hita alani akasahit ulang tongi pangan ate
Suatu gawe baka sahid. Unai paksaun. Alai haramuno ni ima marharorowan sien bagas roha. Intina adalah sien roha. Dang nagawi hira marsura-sura dangi. Alai lapatanna ala rohaon ima pusat. Ima inganan. Dinalahu menggerakkan pikiran, jalau menggerakkan aka ulaun. Jadi mulu ngadenggan dona rohata, pikiran tapi denggan dona. Jala pengulau tapi denggan. Mulu ngasalah dona di rohata, pikiran tapi roha. Gabi udah hunuta manang akan roha. Itu membagi kita ramun. Berarti sentralna, pusatnya adalah hati. Jadi iko perlu jaga ta rohat tahun, konsumsi yang dibutuhkan hati apa? Mulu si jok do hita mengadopsi aka ulaun nasudinggan, manang-manang yun nasudinggan, ya kita simpan dalam hati, itu membuat kita gabi ramun. Paulau tapi na gabi hira menghutun na tatangi honima. Dang si pangano mabar ramun. Alanya mulu tapang si pangano ni tu di hasahatanna. Didok itu rupukon tak kasian ai sahat de tu si ubeonon tu butuh haudui. Dang mian itu roha. Mulu tapang si panganon sahat melalui proses pencernaan sahat tu si ubeon jala dia akan keluar. Jala tang mat guna bena anggo naharwari. Alai nama beramu kita ima ketika hati kita mengeluarkan imlakin sebagasan idu nama ngaramuniho. Ima pabahinata rohata idu manigai hita. Alai dia kamangina gudang nakaning cara ni halak parise berengon ibana badia seluar seduru ala yang di bagasan sacitongna sudah menunjukkan keharaman. Atau ngakamanginang dita saluhna omanungain naung pinasaha ni turupukon di hita naung diajari Yesus di hita ima naruar sianjol mairo mangaramuni ibana. Atau perlu makamanginang tajaga nang rohat taon. Asa denggan rohat taon, asa denggan nang pikirata atau ahadu nasipa maskota. Tu bagasan rohat taon. Ikon ukap dorohai. Ikon pahibang dorohai. Jala ikon pangidot tama panugu-nugu ni setor di perbadia. Asa buhi hita mangul di bagasan habadiaun. Asa unang masa nakaningan songon natar surah itu rupukon. Sian bagasan rohaido jolma mangulahun hajahaton parmainanon panakon pamunuon pangalakupon pangahaution hajahaton pangasion pargadubuson pangorgangon pangisahion gijang dohok nyang niroha itu berasal dari hati atau tapangido ma pangupion sian Tuhani asa rohat tau pekamanginang boy batuduhon aka nadenggan. Napar pudi manang si pasahaton nami tong-tong tak kamanginang banyak kebiasaan na merupakan sebagai adat. Gudang songon halak parisei nakaningan gudang adat na. Alai ikon tumagon ma akamanginang taradoti majamulu partodiota ate. Mol adat itu bisa berubah. Alai anggo ngolu partodion ho mai tatio. Tidak manungain adat nungai non di hapatahum majona yang sangat berdampak. Sodong bedaan dohota nungain ulau nadingkan sempurna manang songna somal karena pembatasan alanyaka bandimion nungain. Adat bisa berubah alai yang go hapor siapa tu di bata ikon ma manontong di boto di bata do rohata songon dia unang gabi pangales sepita unang marsi pangales sepita ikon songon dia hitana di bagasan ikon ima tabatu duhon songon dia nata halomo nakamanginang ima tapangido tu di bata asa dia jari hita
asa badiai hita di ngoluta jala tamahita di partondota. Amin. Martang yang mahita. Mauliate dia sini roha male Tuhan. Homa mengajari kami saluna. Asa patuk kami dia kapabahen nami. Jala gohi maroha nami. Marhite tondim. Marhite hita nakmu Yesus Kristus. Jalo ma tangiang namion. Amin.